danas druženje. Ranč Menković. Malo je močvarno. Ali sve u svemu nije ni bitno kad se dobro druži. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, games, I create my own turning up the games, I'm a boss and they can change. I've been rocking this exchange. Talking long and different things. I just wanna be famous. I don't want that sweet fame, no, I'm not that vain. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and see the little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. I know I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto. Hit scroll, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, no sweating. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Jo. Dovio si kao... Ha? A ne. Moraš jebat. Evo ovaj za tebe. Lijevi. Dovio si kao... Čuo? Znaš za koliko je on prijatelj gore sletio me? Koji onaj... Teza? Opo. 2 trđaja nisam imao kove sad. Da su nisu programali jedan. Traži mu se mušterija. To je bar lako. Jesi urani. Vidim. Ali ja... Gdje je ona? Sačekaj, okreni ga fino. Kad ga već izvodimo da ga možemo je. Joj, moje mrle kad ja vidim tu. To. S kim se ti došao takmičiti? Samo me to zanima. Ovdje nije niko došao takmičiti. Može. Vaša oko, kako je koji je teži.
Drugi. I. Idete na ovo. Dobar dan, štovanje. Zoran. Urkio! Ovdje kad je konj dugo. Ume dubina. Ovo se traži dubina. Onda vagan. Dobro, sve ono obavu. Dobri stvarno ovaj je. Dobro, 15 kila manje, to je kanta. Da, ali mnogi O, to je kanta. hoću reći, Znaš što, mnogi meću i ja naravno ga stavio što je duži. i meću El Sapija. Ali vidio sam da ovaj dublji konj u slaponima. U slaponima je dublji, preko 700. Ovaj, jes. Je! Dobri, ona ga konje ima. Neka, ruba. Ruba. Ani! Rubine. Neka. Ani! O, Ani! neka rubine, neka. Ani! Daj! Mir! Mir! Sam ga ostao. Mir! Možda i budeš išao u njihovu štalu, Jarane, a? Želi? Se ne zna. Da vide, a? Cezar. Nije Cezar. Nije Cezar. Nije Cezar. Nije Cezari. Cezari. Cezari, stani. Stani, stani, stani. Stani. Tvoje misli, znadeš, a ja on onda slede. Neka. Jebo ga ti. Povedi ga malo ovamo da ga. Tu stani. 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 Ej, Rubi. Aj. Vrede brale. Neka. Rubi. Stani. Rubine. Neka Rubine. Hoće ja sad tu stranu, samo evo. U Denisa, sunce ti. Au, jes naišao. Ajmo, pričaj. Pričaj da te čujemo. Koliko je star? Koliko? 26. 26? Ajde. Znači, 725 kila. Tražimo se parac. Jel, ko ima? Da. Ali ja ne vjerujem da ima neko parca u ovome. Okreni ga na ovu stranu zbog sunca, inače ne vidimo ništa. Ja, to. Nemoj još istovarat! Momci. O, Miro. Jes ti? Je bi se moram Pozdrav, to makar. Jel? Živio, jesi. Jesi se. Ajde, rekao da vas. Malo usnimiš, Ma ja. da se zabilježi sve šta je se Evo, ja dešavalo. javno provociram jakicu, pravim ti konkurenciju. Skinite jakice. A jak se stalno kasni, uvijek kasni. Ja, eto vidiš, to mu je već minus.
Evo. Ajde. Otvori. Čak. Lijepo. Ono. Tudik za. Tudik. Poslije samo skrit ovoga. Je. Jo. Ja, žokira pa do nas. Evo i ja. Dobro je. Dobro je. Mir. Tudik. Provedi ga na drugu stranu, samo je tu radi sunca. Korak. Pero, zašto njega dam? Samo nek neko moje auto učera unutra.
Baš ga boli noga. Cezar ti je prvi što si dobio, jel tako? Cezar. Desni, da. Desni. I ovo je sebe višlji. Da, višnji je sad. Koliko on stariji od ljevaka? Mjesec. Mjesec, pa nije Da. puno. A po nekim kao njivim tim računima, ali imam to nešto. Kad mlađo nije ni znao ni koliko je bilaš i Cezar. Nije, stani. Čekaj. Turik, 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 Cezar, Turik, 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 Kad budemo išli, idemo. Turik. Samo halde ti ovdje. Jeha, Stani. jeha. Jo, ovaj ko da izlazi u zeka. Biće čekaj. Biće zeka, Da. a? Ajde sljedeći put donesi neki lanac što ima kod glavina. Što mogli? Sutra. Ovo si sad nego. Da. Ti mi povezu, pa ću vidjeti tamo gdje će mi sveze. Ja mislim on dorat. Je li tebe iznenadio ili znao? On se rekao navodno da će biti zeka. Zeka, modri zeka. Kad A bio je, je Cezaru. Je Cezar. Kad on malo poji počne sjeti. Je Cezare. Da ih vodiš gore. Sad zovem, donesem lanac. Cezar ti se razvio. A? Dobro. Jeste. Sad je go prepun. Ma joj, pa čuj druže, nek malo izađu među konje, nek se ne privikavaju. Vidiš kak je zateže. I Turik, Cezar. Stani. Da mi duši ne pucaj. Ajde. Zekan će biti kraći, širi. Cezaru. Cezar. Malo snimi. Šta je? Turik! Ne bojte. I, a gdje ti Cezar?
shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that shit fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. No motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same on your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause that's the thing. Everything that you see, I'm gonna take shots if I miss some. Forget it, I'll take a I'm taking snapshots, throwing out always stand tall, don't sweat it, I never back up. I don't miss a thing or regret it, I'm always learning. You could call me academic, I'm always working. Never been apathetic, bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Zato si došao prije 7 dana i probao ovdje kako se ide. Zna sad u goste. Nemoj kaći ovo. Ovo kaći. Evo sekunda. Pomjer se. Pomjer se. Evo odobrao. Kad smo gledali kod tebe, brati, šta je puta prema? A evo jednom snimimo. Snimam. Da ga snimimo prvo. Opa. Čovjek koji nema šešira i nema brkova, ne mre go. Odoše svi. Ti vide svoje odjevu. Sasi nas.
Vidi ga, vidi! Rubini. Evo ga, Rubin. Ranča Menković. 5 godina. Star. Sad u kilažu, ne znam tačno, ali je tu, mislim, nekih 700 kila. Ako lažem, nemojte zamjeriti, nisam ga vagao. Pomjer se. Rubin. Rubin. Rubin neće, ali zato se Cezar pomjer. Evo ga i Cezar. Cezari. Ovaj konj je na prodaju isto 5 godina. Star. Konj se prodaje. Neisterećen, ne pokvaren. Ovo treba uzeti i učiti. Ko hoće dobrog konja. Cezar Ranč Menković. Cezar. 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 Idemo na drugu stranu. Na drugoj strani nas čeka Denis. Denis ima 26 mjeseci. To je ovaj mrki dorati, 9 duga. 26 mjeseci i on je, ja mislim da je prešao 700 nešto. Znači, ovome ždrijebcu se traži parac ko ima mrkoga dvogodišnjaka, da je ovakav širi nego viši, nek se javi Menkoviću. Ali samo oni koji prodaju i koji cijene normalno, ovi ostali ne moraju. Ne, pravi se baš, ja. Magdalenu i Renatu. Pozdravljamo gospodina. Jel? Gospodin sam. Gospodična. Kako uzdaš svoj svaku da vidim? Dobro, ali mora još glava vidiš podlaga. Ovo je ništa, ovo sad treba da prokopao sam tako. Ne mora prije, evo 10 minuta. 15 minuta samo. Je gotovo, ja izgladnio. Jebo majku, jesam skoro uzeo ovu kretanje. Ma nisi, ja sam tako da ja sam odmah izbacio da je nikada. Ima li gdje uzeo to? Mora, preko minuta. A vidiš kako? Ima. Preko kada skoro, dole i oko. Skoro, jedno skoro idemo. Ne. Glasno je ovo. Vidi gdje ima, pomakne se da uči.
U mene onaj 2 godine ga pisao na nogu. I Česku čisti, ja njem dođe sad u nogu, ne dođe. Kakav je Dajte ove riže na mene, kad ovu još se udati. Ja sam još šećer. Evo šećera. Ja imam jednu, što mi je najbolje. Dobio ovdje. Ja sam da ovo pa budu upati na zadnje pa mučim. Ja onda bacim u jesu. Dok ja idem sa njom, nema mene zadnje pa mučim. Moji sam učila jabke i doj. I onda on kad nauči, on meni... Ja sam jabuka. Oko. Ja mislim da nikad to nije više pojao vitaminarskom puna kanta mrkve, jabuka, kruške. Svega. Samo ujasla, prospe. Šile kupiš, pošile. Ma ne, a samo ti još kući da kući. Još nemoj kretat. Što? Ajde! Joj! Joj! Ti majku! Ajde! Spojite ih lijepo. Opa, vidi ga. Opa. Spojite ih. Ajmo i ovi što fale, ređajte. Hajde će zadnji, hajde će zadnji. Hajde će zadnji. Dobra, to je dobro uplo. Ubire! Ani! Ja. Ja. Cezari. Ani!
Zore! On! Radari! Ajde! Tur. Ja. Zaustavi ih malo. Jel ih možeš spojiti jednom? Ne može, ajde prođem. Lopove! Dođite! Može! Pomiješ se. Dajmo! Vozi li? Jeli vozi? Ne blizu, Hari. Ne blizu. Jebo nadu, tamo je, ovaj pogudalio. Dobro je. Ovo jak se danas on zaprodan. Neće više biti štrafa. Jednak je ovu podsjeću. Odmah ćemo navlačiti kladu i kačimo prvu rundu kladi. U redu! Ide. Veliki pozdrav za ove velike ljude, mog druga Jakcu i Burazora Zorana. Nema boljih snimatelja na svijetu. Evo, vrate. I odmah prva runda kladi. Navlačimo, kačimo po redu pa počne. Ne boj se. Šapa je stigla. Evo i Vukajlović da zabilježi ovaj trenutak. Tako je. Iskreno se zahvaljujem našim organizatorima na poklonu. Da me dobro služi i zaštiti od zime. Mislim da je ovo nepropusna ova.
kiša, snijeg i led, ne mogu ništa. U januaru. A ja sutra nisam tu. Baci malo trva. Ovo je nakit, vidiš što? Ovo je... Kako se bori u nakit, ja sam... Melkić, Melkić. Invested in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss something, forget it, I'll take a photo. To learn how to listen, I'm taking snapshots. Get it back up, always stand tall. Sweat it, I never back up. Always learning, you can call me academic. I'm always Ne snimam, Ja ću dobiti tvoje familije uzeti. Batir je, on ti rekao da snima. zato služi. Batir je snima. Koliko važe? Imaju 7 metara. Pa imaju negdje 7 mlađi, on jedan Jeva. Muranović, jel? Jeste, Jusuf Muranović. To je moj stric. Ima i 7 komada. Jesi na prodaj? Ma u njega je sve na prodaj. Sve na prodaj, jel? Ako Prodaje je... konje, ali krave ne da. Sad je imao veliko problema, bila ta poplava i to. Ali dobro, hvala, dosta se narod sve. Se snašao? Pa dobro, dosta se narod iz cijele Bosne i Hercegovine zvali, iz Hrvatske, iz Srbije, nema odakle. I predolazili pomoć i tako. Super, hvala svima. Nema šta, upareni su za 10. A još. Ali ne rade ništa, jedno sam prije došao sve. Nepotkovani, nisu 5 mjeseci izašli. Danas smo djeci u Donji Garici, paketje dijeli. Jel da smo došli malo druže. Odmah da produžiš. Jel usput bilo, jel smo morao? Ma ne, išli smo, ma nema 500 metara, kilometar na kontrastranu. Polako došli. Nema. Znači, sve je na mjestu. I orma, i konj, i kočije, i gazda. Jeste. Čisto čaš, ja sam... Ja hoću neki drugi glatov. Glavni krivac da se janjetna ne jede, jel? Jede, jel? A čorba je... vrh.
Kada ćemo vidjeti ko ima dole zuda? Morate dati 100.000 eura, a ne mora Aj nastavim. Kaj on je pravi? Ajoj. Da ih nije 10 gore stajalo, Boga ne bi ga zaustavio. Ma joj, nanio ko... Vidi kako ima godine. Legenda si! Ima nas Hajduka, Slatka, Imaju ti Jarane dobro kameru. Ali ovo nema Evropa. Ima ovaj ovdje 2. Just